Alguses jah, ma natuke räägin, kes ma olen, et te saaksite aru, et miks ma üldse venekeelsest turundusest räägin ja mis mul nagu kogemus on. No nii. Ja. Ma olen Anna ja ma olen Atently agentuuri omanik. Mul on 7-aastane kogemus turunduses ja ma alustasin oma kogemust Lux Expressist, kus ma olin, stardisin nagu turundusassistent ja siis kasvasin tasapisi ja minust sai Ida-regiooni müügi ja turundusjuht. Ja just seal ma sain aru, et miks see venekeelne turundus on nii oluline, siis, kui ma seal töötasin, siis me hakkasime just nagu eraldi kommunikatsiooni eesti keeles eestlastele ja vene keeles eesti venelastele ja eraldi kommunikatsiooni siis nendele klientidele, kes olid Venemaal, sest need on erinevad kliendid ja seda on oluline aru saada. Ja lisaks ma elasin ka Peterburis mitu aastat ja ma töötasin Peterburi konsulaadis. Ma töötasin nagu Eesti peakonsulaadis Peterburis ja mul on kindlasti nagu see vaade, et miks need kohalikud venelased ja Eesti venelased on erinevad ja ma sellest natuke täna räägin ka. Aga meie tänane teema on siis venekeelne turundus ja kui me tahame nagu turundust hästi korraldada, siis meil peab olema väga selge arusaam, kes meie kliendid on. Ja kuna minu esitus on täna esimene, siis ma natuke näitan ka statistikat, ehk siis kes need Eesti venelased ongi. No nii, venekeelsed tarbijad. Et ilmselt seda kõik nagu teavad, et vene emakeelega on 30% siis inimest, kes elavad Eestis, nii et see on päris suur protsent, päris suur osakaal. Ja lisaks on muu emakeelega ka 3% inimest ja seal on ukrainlased ja valgevenelased, kes samamoodi kasutavad vene keelt, sest see on nagu lihtsalt siin nii levinud. Nii et siin on väike vahe, et mõned on rahvusest venelased ja mõned lihtsalt nagu kasutavad vene keelt. Aga Eestis see nagu vahe ei ole väga suur, et näiteks Lätis see vahe on juba päris nagu palju suurem. Nii et lihtsalt mugavuse tõttu ma kasutan sõna venelased, sest see nagu on lihtsam ja kiirem, aga jah, need on ka natuke erinevad inimesed venelased ja need, kes kasutavad kodus vene keelt ja kelle emakeel on vene keel. Ja see on ka päris tuntud fakt, et kõige rohkem venelasi elab Harju maakonnas ja nende kõige suurem osakaal on Ida-Viru maakonnas. Lisaks päris suur number on ka Tartu maakonnas, aga teistes maakondades on venelaste osakaal suhteliselt väike. Nii et loomulikult teid ilmselt huvitab venekeelne turundus selle tõttu, et kas te teete tööd üle Eesti või siis teie sihtrühm elab Tallinnas, sest seal on päris suur venelaste osakaal. Ja mis on huvitav veel, et siia tulevad ka nii-öelda värsked venelased, sest Eestis on siseränne viimati positiivne, et 3 viimast aastat on Eesti rahvastiku arv kasvanud ja see on just positiivse sisseränne tõttu. Ja eelmisel aastal saabus Eestisse kõige rohkem just Ukraina ja Venemaa kodanike. Nii et siia saabuvad ka nii-öelda uued immigrantid, kes räägivad vene keelt. Nii et ma tahtsin seda näidata, sest ma ise arvan, et venekeelne turundus on aktuaalne ja see jääb aktuaalseks, sest need, kes siin elavad, nad ikkagi rääkivad venekeel, sest see on emakeel ja lisaks tulevad uued inimesed. Ja ükskõik, kui hästi sa tead eesti keelt, et näiteks mina ma nagu suhtlen vabalt eesti keeles, aga ikkagi on palju lihtsam nagu sõnumist ja kommunikatsioonist aru saada,
kui see on sinu emakeeles. Selle tõttu ma arvan, et venekeelne turundus on kindlasti kasulik. Ja veel levinud arusaam on ka selline, et venelastel on madalam sissetulek. Ja see vastabki statistikale, aga see vahe kasvab väiksemaks. Eks siis siin on elanike aasta ekvivalent sissetulek rahvastiku nagu eestlastel ja venelastel. Ja on näha, et aastast 2018 oli vahe ainult 15% ja aastast 2013 see vahe oli 20%. Nii et ma arvan, et venelased on sama atraktiivne sihtrühm ja see kui valent sissetulek on natuke madalam, aga see vahe pole nii suur ja see on kasvanud ka suuremaks. Et ma näen, et siin chatis midagi kirjutatakse. Ja et kui teil on küsimusi, siis vastage lõpus, et see oleks palju mugavam, siis mul läheb see esitlus sujuvalt. Ja lisaks stat.ee kodulehel leiab päris palju huvitavat statistikat, ehk siis kui teid huvitab midagi nagu rohkemat, siis seda saab alati sealt nagu vaadata. No nii, et kui me juba teame, kes meie klient on, siis järgmine samm on aru saada, mis sõnum kliendi kõnetab ja kuidas me talle väärtuspakkumise teeme. Ja mis on siis vene klientide omapärad? Ehk siis missugused sõnumid töötavad venelaste puhul? Ma saan oma kogemusest öelda, et venekeelsele kliendile meeldivad head pakkumised ja soodustused. Et seda ma olen kindlasti näinud, et venekeelsed kliendid reageerivad palju paremini. Nii siin Eestis kui ka Venemaal, et ikkagi nendele meeldivad need soodustused rohkem kui näiteks eestlastele või lätlastele. Minu kogemusest ma saan öelda ka, et sama populaarsed on loosimised ja mänguline sisu. Ja üldse, et vene klient on vastuvõtlikum, et näiteks kui me hakkasime Lux Expressis tegema eraldi kommunikatsiooni eesti ja vene keeles siin Eestis, siis vene klientide osakaal moodustus ainult 20% tervest uudiskirja baasist. Aga kui me hakkasime võrlema, palju inimesi ikkagi klikib meie sõnumitele, ehk siis kes reaalselt kodulehel läheb ja vaatab meie pakkumisi, siis tuli välja, et 40% neist on venekeelsed kliendid, sest nad lihtsalt nagu reageerid nii palju paremini. Nad reageerisid nii palju paremini. Et isegi kui nende osakaal oli päris väike, siis lõppude lõpuks nad ostsid ja nad tarbisid nagu kampaania teenuseid. Lisaks on päris hea Kantar Emori uuring, kus nad selgitasid välja, et venelased on avatud elamustele ja nendele meeldib tunduvamalt rohkem poodides käia. Ja lisaks venelastele on oluline lojaalsus ideele ja nad on samamoodi lojaalsed kaubamärgile. Et ma arvan, siin on võib-olla hea Stockmanni näide, hullude päevade näide, et see hullud päevad on selline hästi vana ja tuntud kampaania, et hetkel on konkurents meeletu ja igal pool on sarnased kampaaniad olemas, aga ikkagi on näha, et sinna käib päris palju venelasi, sest nad on sellega harjunud, et see on nii ammu juba olnud ja kui näiteks sama Lux Express tegi koostööd ja oli oma letiga seal hullude päevadel, siis oli näha, et kliendid tahtsid ikkagi sõita Peterburgi, nad küssid vene keeles, eks seal oli lihtsalt venelaste osakaal nagu palju suurem. Ja tuleb ka meeles pidada, et venelastel on natuke teised kombed ja harjumused, ehk siis näiteks vendel on natuke teised pühad, mis ei ole nagu täpselt samamoodi nagu Venemaal, aga ma tahtsin öelda, et uus aasta on näiteks väga tähtis püha, sest jõuludega on selline asi, et neid
tavaliselt tähistatakse nii detsembris kui ka jaanuaris, sest meil jaanuaris on õigeusklikud pühad, aga samas hetkel no, Eestis ikkagi elavad pigem ateistid ja nad võib-olla seda nii nagu palju ei jälgi ja selle tõttu venelaste puhul see uus aasta on muutunud selliseks väga tähtsaks pühaks. No, vähemalt mulle tundub niimoodi. Aga uuringud kindlasti kinnitavad, et venelased tähistavad uue aasta nagu kõvemini. Lisaks naistepäev, et mulle tundub ka, et venelaste puhul see on ka päris tähtis püha. Et ma tean, et eestlased tähistavad ka, et minu kolleegid on mind õnnitlenud ja nii edasi. Aga venelased lihtsalt reaalselt ostavad rohkem selleks päevaks. Nad ostavad kingitusi ja nii edasi. On lisaks olemas õigeusklikud lihavõtte pühad, et lihtsalt siin tuleb meelest pidada, et nendel on natuke teine kuupäev, et see muutub iga aastaselt, et ma ei saa hetkel päris täpselt öelda, et millal need on, aga jah, et selline erinevus on olemas. Lisaks on ka selline päev nagu sõprapäev, mis on venelaste jaoks pigem armastuse päev. Ja on kindlasti selline püha ka nagu 9. mai, mis oli meil nagu siin maikuus, et ma ei arva, et see on nagu mingisugune turundussõnumi jaoks sobilik, et ma lihtsalt mainin ära, et nagu selline püha on olemas. Et ükskõik kuidas me sellesse nagu suhtume. Ja reisimine, et nagu ma rääksin, et venelastel on erinevad harjumused ja seda on ka nagu näha reisimise puhul. Eks, miks ma räägin reisimisest, sest mul on nagu turismis kõige suurem kogemus. Ehk siis ma arvan, et iga ettevõtte puhul on näha, et venelased tarbivad natuke teistmoodi. Ja iga sektori jaoks need võivad olla nagu lihtsalt erinevad trendid. Et ma oskan rohkem tutvusta just reismise trende. Ehk siis siin on Veronika Moosese poolt koostatud kaart, kus on näha, et kuhu kõige tihedamini reisisid eestlased. Ehk siis siin on näha, et tume sinne on Soome ja eestlastele meeldib Soome sõita. Ja venelased eelistasid sõitmist Venemaale. Ja seda oli näha ka siis, kui ma töötasin näiteks Lux Expressis, siis me isegi tegime erinevaid sõnumeid, ehk siis vene klientidele me saatsime pigem infot selle kohta, et reisi Peterburgis, sest nende jaoks see oli palju huvitavam. Ja kuna Lux Express ei paku Tallinn-Helsingi liini, siis Luxi puhul eestlaste lemmik oli Riia, nii et me saatsime nendele sõnumid, et reisi Riiga ja eestlastele. Eestlaste jaoks see oli palju huvitavam. No nii, ja kuidas siis venekeelset kommunikatsiooni korraldada? Et ma arvan, et kõige parem viis seda korraldada on venekeelne turunduse tiimis. Kahjuks paljud ettevõtted ei saa endale seda lubada. Et võib-olla teie sihtrühm ei ole piisavalt suur, et hoida eraldi palgal siis eraldi turundajad. Aga jah, ma arvan, et otse tõlge tavaliselt ei tööta, et see peab olema inimene, kes saab ikkagi turundusest aru ja kes saab vene kultuurist aru ja siis see sõnum töötab paremini. Samamoodi on võimalik kasutada agentuuri või freelanceri teenust, et näiteks mina pakun sellist teenust ja on teised ka. Et siin võib-olla on miinused järgmised, et kui te ei tee piisavalt nagu palju koostööd, siis teine osapool ei saa teie huvidest nagu piisavalt hästi aru ja see võib olla ka ikkagi kulukas. Kõige soodsam variant on tõlkebüroo, aga päris tihti see ei tööta hästi ja see ei ole ainult selle tõttu, et tõlge kvaliteet on madal, vaid selle tõttu, et esiteks tõlkija ei saa turundusest aru ja ta ei mõtle, et kuidas see turunduslikult nagu kõlab. Vahepeal on vaja nagu mingit teist sõnastust kasutada või teha nagu laused lühemaks.
ja nad ei sobi näiteks Facebooki reklaami või Google Ads reklaami jaoks. Ehk siin on need nagu väiksed nüansid, mis nagu tulevad mängule. Aga kui te juba kasutate tõlkebürood teenust, siis kindlasti peab olema stiiligiid, et see tõlkija peab vähemalt aru saama, et mis sõnad on nagu teie ettevõtte puhul kasutusel, et milline on teie kommunikatsioon. Kas on vaja sinatada või teietada, sest see on vene keele puhul päris suur küsimus. Et meil siin Eestis venelased ikkagi võtavad nagu enam vähem normaalselt vastu, kui me sinatame. Samas see üldse ei sobi mingi äriteenuste jaoks, sest vene kultuuris on see levinud, et on viisakas ikkagi teietada. Et näite, siin on nagu hea näide, milles ma arvan, et kõik saavad aru, et see on Yandex taksi reklaam, kus oli kirjas laadige Yandex taksi, sest see on lihtsalt tõlge vene keelest ja see pole nagu levinud Eestis, et meil nagu Eesti turundaja kirjutaks pigem, et laadi Yandex taksi, aga jah, et teist sammoodi töötab ka, et teete nagu neid väikeseid stiilivigu, kuid tõlgite eesti keelest vene keelde. Ja lisaks tahtsin öelda ka, et keele kvaliteet on oluline ja mida ma olen väga nagu päris tihti näinud, et kõige suurem probleem on selles, et kui turundaja näeb, et tal on kolleeg vene rahvusest ja ta arvab, et on suurepärane, meil on tiimis see inimene olemas, ta on mulle siis abiks, et ta teeb tõlkeid. Kahjuks see tavaliselt töötab eriti halvasti, sest kui see kolleeg on, ma ei tea, kassapidaja või ta on kliendi teinind, siis see ei tähenda, et ta oskab vene keeles nagu korrektselt kirjutada. Ja isegi kui ta räägib nagu suurepäraselt vene keeles, siis tavaliselt tihti peale ta ei oska ikkagi head turundusteksti koostada. Ja eriti halvasti töötab see, kui teil on kolleeg, kes on isegi võib-olla turundaja, aga ta räägib suurepäraselt nii eesti kui ka vene keeles, aga ta on eesti keeles näiteks õppinud ja ta pole kunagi kirjutanud vene keeles ja siis jällegi, ta lihtsalt ei oska kahjuks, et ta võib rääkida suurepäraselt, aga tekste ta ei oska koostada ja seal tulevadki need naljakad vead ja need naljakad materjalid, mida me nagu tihti peale näeme siin Eestis. Ja kui me saame juba aru, mis on meie sõnum, siis me otsime, mis kanalite kaudu me neid kliente kätte saame. Täna me räägime pigem e-turundusest, nii et ma ei hakka rääkima teistest kanalitest, aga on kindlasti eraldi raadiojaamad ja eraldi telekanalid, mis on vene keeles ja mida vene siis sihtrühm tarbib. Nii et valik on päris suur. Kahjuks ma ei leidnud sellist statistikat, et mis on kõige populaarsemad kanalid venekeelsete nagu Eesti elanikute puhul, aga on selline statistika, kus on lihtsalt kõige populaarsemad veebilehed Eestis, et seda ma võtsin Alexast veebruaris veel, aga see statistika nii kõvasti ei muutu igakuiselt. Ja siin on sinisega märgitud just need venekeelsed veebilehed ja on näha, et mis on venelaste puhul kõige populaarsemad lehed, ehk siis sotsiaalmeedialehed, meilindus, aliexpress.ru ja siin on ka Yandex. Ehk siis Yandex on venekeelne otsingumootor. See on Venemaal ülipopulaarne, see on sama populaarne kui Google ja meil vene rahvusest inimesed sammoodi kasutavad Yandexit. Nii et kui teie jaoks on oluline, et ikkagi kõiki Eesti elanike kätte saada,
et kui on tegemist masstoodega, siis võib kaaluda ka otsingumootori kampaaniat Yandexis. Et see pole üldse keeruline, see töötab umbes samamoodi nagu Google, see on isegi lihtsam. Ja sotsiaalmeedia, mida ma olen siin juba näidanud, et kui populaarne see on. Ikkagi kõige populaarsem kanal Eestis on Facebook ja tihti peale piisab sellest, kui te teete kommunikatsiooni nii eesti keeles kui ka vene keeles ikkagi Facebookis. Seal on 230 000 vene keelt kõnelevad kasutajad. Ja kõige suurem vanuserühm on 25 kuni 45 aastat. On ka teised kanalid, näiteks Sudna Klasniki ja Kontakte, mis on Venema kanalid, mis on ka päris populaarsed siin Eestis. Kahjuks Sudna Klasnikis seal ei saanud nagu välja võtta just aktiivsete kasutajate statistikat. Nii et see statistika, mis siin kirjas on, 340 000 inimest, see on kindlasti nagu vale, et ma ei usu, et neid on nii palju. Ka umbes 100 000 aktiivsed kasutajad seal on ja seal on just vanemad inimesed, et seal on nagu 50 plus inimesed. Sama trend on ka Venemaal, et kuidagi OK on populaarne vanemate inimeste hulgas ja regioonides. Ja Kontaktes on pigem nooremad inimesed, et seal on kõige suurem vanuserühm Eesti puhul 18-25 aastat ja alla 18 ja seal on 122 000 aktiivsed kasutajad Eestis. Ja Instagramis on umbes 120 000 vene keelt kõnelevad kasutajad ja Instagrami eripära on selles, et seal kasutavad naised rohkem, ehk siis peaaegu 60% kasutajatest Eestis on naised. Anna, üks küsimus tuli. Ja. Et kas Facebooki kasutajate arv ei ole Eestis või need on Eestis vene keelt kõnelevad kasutajad? Need on Eestis vene keelt kõnelevad kasutajad. Seda ma võtsin Facebooki reklaamkabinetis, ehk siis sa võtad targeti, et nad elavad Eestis ja nende keel on vene keel. Suur tänu! Ja samamoodi Instagrami puhul, et kuna seal on sama Facebooki reklaamkabinet, et ma võtsin statistikat täiesti samamoodi. Ja veel ma tahtsin lisada, et Facebooki omapära on ka selles, et venelastel on need suuremad kogukonnad, et suuremad Facebooki gruppid. Ja kui te tahate turundust korraldada, siis see on päris hea viis, sest vahepeal seal saab soodsamalt reklaami ja seal saab just nagu teie jaoks sobiva sihtrühma. Ehk siis näiteks on Tallinnaste grupp, on nagu emade grupp, on ka me, nagu autojuhtide grupp. Ehk siis see on nagu venekeelse Facebooki omapära, et inimesed kogunevad gruppidesse ja nad suhtlevad seal. Ja veel, et kui korraldada kampaaniaid, siis on natuke võib-olla keeruline neid inimesi kätte saada, sest päris paljud venelased ikkagi tarbivad Venemaa sisu nii-öelda, et Venemaa uudiseid, nad jälgivad Vene mõjuisikud, nii et kahjuks nagu sellega on vahepeal keeruline. Aga samas siin Eestis on ka väiksemad venekeelsed mõjuisikud. Nendel võib olla nagu paar tuhat jälgijat, aga nende kaudu saab ikkagi nagu õige sihtrühma kätte ja õnneks meil on erinevad platformid, mille kaudu saab nagu päris lihtsasti mõjuisikute turundust teha. Nii et see on ka nagu päris hea võimalus. Ja viimane teema tänaseks, no vähemalt minu esitluse teema, on venelased Baltikumis ja Venemaa elanikud. Ehk siis nagu ma rääkisin juba alguses, siis vene keel ja venelased siin ja Venemaal on erinev. Ehk siis see ei ole õige teha nagu sama turundust
kui te olete , kui te turundate nii siin kui ka Venemaal . Alguses ma räägin natuke Baltikumist ehk siis Lätist ja Leedust . Et kõige suurem venelaste arv on Lätis , et peaaegu 500 000 inimest ja veel rohkem on inimesi , kes , kelle kodune keel on vene ehk siis 37% elanikkonnast . Venelaste arv Leedus on 139 000 , et nende osakaal on palju väiksem , aga kui te teete tööd terves Baltikumis , siis on kindlasti vene keel ka abiks , sest vene keelega saab nagu päris suure sihtrühma kätte . ja venelastest Venemaalt ehk siis tahtsin pigem rääkida turistidest , sest ma tean , et on vähe Eesti ettevõtteid , kes reaalselt tahavad toodeid või teenuseid Venemaal müüa , sest see on nii tohutult keeruline , aga meile tulevad ikkagi need turistid sisse . ja näiteks Soomest tuli 34%, no siin on statistika selle kohta , mis on majutusettevõtetes peatunud turistide arv ja Soomest neid tuli 34% ja Venemaalt 11%, nii et see on ikkagi päris suur number . Kahjuks hetkel see ei ole aktuaalne , kuna me teame , et piirid on kinni ja ma ei hakka väga palju siis sellest turismiturundusest Venemaal rääkima , sest hetkel nagu selles ei ole mõtet . ma lihtsalt lisasin siin statistikat , et kuidas see on , turistide arv Venemaalt on muutunud ajaga , ehk siin aastast 2015 oli Venemaal päris suur rublakriis , et nende kohalik valuuta on kõvasti kukkunud ja see on kindlasti mõjutanud Eesti turismisektorit , sest turiste Venemaalt hakkas lihtsalt palju vähem tulema . aga ma näitan , siin graafik näitab , et see on ikkagi taastunud , et okei , rubla nüüd nagu maksab palju vähem , et nende inimeste jaoks on palju keerulisem eurot kätte nagu osta ja reisida välismaale , aga ikkagi nad reisivad , sest meil on lihtsalt selline tugev kultuurne side ja paljude jaoks , et Venemaal , nii palju kui ma olen suhelnud , et Eesti kuvand on väga positiivne ja nad väga tahavad reisida , nad armastavad nagu eriti Tallinna , eriti need , kes elavad Peterburis . Nii et ma usun , et see ikkagi kunagi taastub , võib-olla hetkel see ei ole nagu nii aktuaalne , aga sellest võiks nagu tuleviku mõttes mõelda . ja mis on siis omapärad ? Esiteks on erinevad piirkonnad ehk siis Lätis ja Leedus on erinevates regioonides erinev venelaste osakaal , samamoodi nagu meil siin Eestis  et näiteks Lätis jällegi kõige rohkem venelasi elab Riias . On erinevad kanalid . no Lätis ja Leedus on ikkagi enam-vähem sarnane , et Facebook on kõige populaarsem . Lätis on olemas ka selline kanal nagu Draugemelv , aga Venemaal see maastik on täiesti teistmoodi , et seal on oma kanalid kasutusel , näiteks sama Kontakt , OK , Telegram , päris populaarne otsingumootor on Yandex . nii et kui sealt teha turundust , siis see on ikkagi teistmoodi kui meil siin Eestis . lisaks keele kvaliteet ehk siis Venemaa elanike keel on veidi teistmoodi ja see on eriti aktuaalne Peterburi puhul , sest Peterburi on selline kultuurne pealinn seal ja nad kindlasti jälgivad nagu keele kvaliteedi palju rohkem , et see , mis töötab siin meil Eestis , ei töötaks seal Venemaal , sest see keel kõlaks nende jaoks nagu veidralt . ja näiteks sinatamine on täiesti vastuvõetamatu . et isegi ei saa reklaami teha , kui on kirjas , et näiteks telli või mingisugune nagu sinavorm , sest lihtsalt seal robot ei võta seda vastu , et räägid , on tulemas see viga , et
see ei sobi, see ei ole keeleliselt korrektne. Ehk siis ma ei hakka hetkel rohkem Venema turundamisest rääkima, aga ma kirjutan sellest oma blogis. Nii et saadan linki, ehk siis kes on huvitatud, saab sellest rohkem lugeda. Ja siis nii-öelda to sum up, et millal siis tasub teha venekeelset turundamist ja millal mitte. Et ma usun, et on mõtet teha venekeelset turundamist siis, kui sul on toode või teenus, mis on mõeldud suuremale sihtrühmale, näiteks masstoode. Või kui on tegemist toode või teenusega, mis on just sobiv venekeelsele tarbijale, kui on toode või teenus seotud turismiga või kui sind huvitab rahvusvaheline turg. Sest see vene keel ei ole levinud ainult Baltikumis ja Venemaal, et Valgevenas praegu kõik räägivad vene keeles, samamoodi Ukrainas päris levinud keel ja teistes riikides, et isegi Soomes on venelasi päris palju. Millal pole mõtet teha venekeelset turundamist? Kui sul on toode või teenus, mis on mõeldud väiksemale sihtrühmale, et siis kindlasti saad venekeelse turundamisega uusi inimesi kätte, aga võib-olla see lihtsalt ei tasu ära, sest see on ikkagi päris suur töö, et oma kodulehe tõlkida, korraldada eraldi kommunikatsiooni ja võib-olla see ajaline ja rahaline resurss, mida sa sisse paned, see lihtsalt ei tasu ära. Et siin tuleb ka aru saama, et kui me korraldame venekeelset turundamist, siis see ei tähenda, et kohe müük kasvab 30%. See niimoodi ei tööta, et on kindlasti juba teil olemas venekeelsed kliendid, kes tarbivadki reklaamsõnumeid eesti keeles. Aga lihtsalt see ikkagi toob neid inimesi, kes võib-olla nii hästi eesti keelt ei rääki, või lihtsalt suurendab lojaalsust, et on mingisugune kasv, aga see pigem just nagu aitab hoida sidet klientidega ja tekida nagu suuremat brändi lojaalsust. Anna, seal on üks küsimus. Ja, kuulen. Et kui palju mõjutab kampaania tulemust see, kui e-pood või landing page on venekeelne? Kas see on must be? No, ma ütleks, et seda ei saa niimoodi vastata, et täiesti oleneb sellest, et mis toode või teenusega on tegemist. Et no, kui me tahame turundada Tallinn-Narva liini, siis on kindlasti must be. Et, sest näiteks me tahame Ida-Virumaal midagi müüa või me tahame rohkem nagu müüa venelastele, siis see kindlasti nagu aitab ja see on vajalik. Aga kui me tahame müüa midagi muud, näiteks sama Tallinn-Riia liin, millest ma olen varem rääkinud, siis võib-olla see pole nii aktuaalne, sest seal nagu venelaste osakaal on palju väiksem ja see venekeelne kommunikatsioon, see ei anna nii palju juurde. Aga võib nagu kirjutada, mis teenusest nagu te räägite, et siis võib-olla on natuke lihtsam aru saada. Nii. Aga jah, ma olen nagu oma esitlusega lõpetanud, et lõpuks ma lihtsalt jagan oma kontakte ja palun tagasisidet täita, sest see on minu esimene webinaar venekeelsest turundusest. Nii et ma olen väga tänulik tagasiside eest ja nüüd on, saabki küsimustele vastata. Selle esimese küsimuse juurde tuli täpsustus, et see on turundamine Eesti venelastele. No kui on turundamine Eesti venelastele, siis see kindlasti on vajalik. Ja? Et kui te tahate oma sihtrühma kätte saada ja nendele nagu usaldusväärset kommunikatsiooni ehitada, siis ma ütleks, et see on vajalik. Ja? Seal on kohe veel paar küsimust. Kas tasuks Eestis teha venekeelset turundust toidulisanditele, mis on mõeldud harrastus- ja profisportlastele? Toidulisandit. Siin ma võtaks võib-olla kitsamalt, et võiks nagu proovida teha paar kampaaniat,
seal, kus on näiteks need samad Eesti venelased ja vaadata, kas seal tuleb midagi. Sest ma kohe võib-olla ei hakkaks sinna raha nagu panema, et võiks alguses teha testi. Näiteks kas vene, kuskil nagu Lasnamäel klubides seal, kus on rohkem venelasi või välja valida neid spordiklubisid, kus te kindlasti teate, et rohkem vene kõnelevad inimesi ja seal nagu proovida kampaaniat ja vaadata, kas nagu sealt tuleb huvi ja kas on mõtet eraldi nagu nendega klientide kommunikatsiooni ehitada. Nii, järgmine küsimus. Küsiks ka sama küsimuse mööbli kohta, aga seal on see nagu huvitav küsimus juurde, et kui suunata reklaam Eesti venelastele, aga leht jätta eesti keelne, mis sa sellest arvad? Ma arvan, et see ei ole nagu... No, siis see reklaam peab olema ka eesti keeles, et on täiesti mõtetu teha niimoodi, kui on reklaam vene keeles ja siis sa lähed nagu veebilehele ja see on eesti keelne, et see on nagu lihtsalt veider. Et kui juba midagi teha, kui sa ei saa nagu kõike tõlkida, no siis tee vähemalt väikese kampaani lehte, et see on päris soodne. Lihtsalt üks leht, kus on vähemalt mingisugune info sinu toode või teenuste kohta. Et näiteks paljud teevad seda Aasia klientide puhul, ehk siis meil ei ole siin mingisugust mõtet teha Jaapani või Hiina keeles veebilehe, aga paljud teevad, et lihtsalt on üks landing, kus on mingisugune üldine info, mis maksab päris nagu vähe, et kus saab nagu põhiinfot kätte. Aga jah, et kindlasti saab suunata Eesti venelastele ja lihtsalt jätta kommunikatsiooni eesti keeles, et see lihtsalt nagu töötab natukene halvemini kui see venekeelne kommunikatsioon, sest mõned lihtsalt ei klikki, mõned ei saa aru ja no, lihtsalt see raha raiskamine on natuke suurem. No, samas me teame, et keelekommunikatsioon No, venekeelse kommunikatsiooni ehitamine, see on ikkagi kulukas, nii et siin tuleb võrrelda lihtsalt, kas see võit on piisavalt suur, kui te hakkate midagi venekeeles ikkagi tegema. Järgmine küsimus. Kas Facebooki kampaaniaga saaks teha sama testi? Facebooki kampaania, kas see on nagu toidulisandite või pööbli või mis sama testi? Jah, võib-olla see on just, see on see sama toidulisand. Et ma pakkusin teha testi. Jah. Jah, ma arvan, et kõige lihtsam olekski siis teha testi, et proovida teha reklaami vene keeles ja nagu ma pakkusin teha vähemalt mingi väikese landingu nagu vene keeles, et kus on mingisugune üldine info. Et mitte nagu terve veebile tõlkides, see on liiga kulukas, aga vähemalt midagi. Ja vaadata, kas sealt nagu reaalselt tuleb midagi ja kas see töötab paremini. Sest igal pool jah, tuleb testida, et no, me ei saa ette öelda, kui hästi see ikkagi töötab, sest kõik nagu muutub päris kiiresti. Ja kui teha väikse testi, siis saab aru, et kas selles on mõtet edasi. Okei, veel küsimusi? Minul on ka tegelikult üks küsimus. Et me enda niigu alal näeme seda, et Eestis venekeelt kõnelevad inimesed kasutavad tegelikult hästi palju Mail.ru postkaste. Et Mail.ru-sse saab ju ka tegelikult reklaami osta. Et kas oskad äkki mingisugust case study tuua või kas on mingisugust nagu kogemust sellega seoses, et kui Mail.ru-s reklaami teha? Ma ei saa nagu eraldi case study välja tuua, et me oleme lihtsalt nagu Lux Expressis ja teiste klientidega teinud nendel vene lehtedel reklaami, et on näiteks selline teenus nagu MyTarget, mille kaudu saab nagu vene veebilehtede reklaami teha. Minu meeles seal on Mail.ru ka, seal on kindlasti seadne klassniki. Ehk siis ma arvan, et võib-olla pole mõtet teha eraldi ainult Mail.ru reklaami, sest see võtab nagu lihtsalt liiga palju aega
Ehk siis ma pigem kasutaks näiteks sama MyTarget teenust või midagi muud, mille kaudu saab nagu erinevatel vene veebilehtedel teha reklaami. Okay. Oh, küsimusi muud kui tuleb. Kui tegu on eestimaiste laste rõivastega, siis kuidas on teie kogemus, et kui lehte ei ole eraldi venekeelseks tehtud, aga on olemas ingliskeelne kodule ja sihtgrupp on 22-35, et kuidas selles mõttes venekeelsetel inimestel see ingliskeele nagu teema on? Suure tõenäosusega noored inimesed räägivad kõik juba praegu väga hästi ingliskeelt, aga kas see on nagu nende jaoks võib-olla natukene tõrjuv, et okei, et pole isegi mitte eesti keeles, vaid on nagu venekeeles või oleks ikkagi mõte teha venekeelne asi? No kui on selline sihtrühm nagu 22-35, siis võib olla see pole nagu nii vajalik, et see venekeelne kommunikatsioon. Ma ütleks niimoodi, et need, kes oskavad inglise keelt, nad ikkagi tavaliselt oskavad eesti keelt. Et asi ei ole ju selles, et eesti keelt on keerulisem kui inglise keelt õppida. Et asi on sellest, et kui palju inimene tahab õppida. Nii et ma arvan, et kui inimene juba õppis kui inglise keelt, siis ta on täiesti nagu võimeline nagu õppida ka eesti keelt ja ta saab eesti keeles ka päris hästi aru. Ja just see noorem nagu sihtrühm, et nad ikkagi tavaliselt oskavad nagu paremini, kui nad on Tallinnas, sest Ida-Viirumaal on tihti nagu natuke teistmoodi pild. Okei. Ja veel üks küsimus selle toiduvisendite teemale, kui laienada Lätti, siis kui mõelda nüüd ütleme sihtrühmale venekeelt kõnelevad inimesed Lätis, kas siis teha läti keeles lätlastele või teha venekeelsed kampaaniaid läti venelastele? No kui võtta niimoodi globaalselt, et kui tehakse juba turundust Eestis ja Lätis, siis ma teeks Eesti, Lätis ja vene keeltes. Sest Lätis on venelaste osakaal veel suurem kui meil, eriti Riias. Ja seal nagu see venekeelne kommunikatsioon on veel natuke olulisem. Näiteks me oleme ühe kliendiga niimoodi teinud, et me alustasime ainult venekeelse kommunikatsiooniga Lätis ja see väga hästi ei töötunud, aga siis kui ta lisas läti keelt, siis nagu see hakkas nagu paremini töötada just nagu kombinatsioonis, et koos, et mõlemad keeled hakkasid nagu rohkem tooma. Okei, okay, see on tegelikult hästi hea nagu küsimus, et kui palju erinev visuaalne keel Eesti ja Vene sihtrühma puhul, et kas ütleme kogu see värvikamma, pildikeel, kõik see peaks olema hoopis teissugune kui sellel puhul, mis sa suunad nagu eestlastele. Noh, oled ju harjunud tegelikult, kui sa vaatad kas või näiteks jõulukaarte, siis venelaste omad on hästi kulda ja karda, ja meie omad on sellised põhjamaiselt nagu karged, et kas tegelikult kommunikatsioonis tuleks ka arvestada sellega, et visuaalne keel on erinev peale selle, et ütleme see, kuidas sa nagu keelelised suhted on erinev. Ma arvan, et kindlasti erinevus on, aga mina ise pole selle nagu erilist tähelepanu pööranud. Et mulle tundub, et see läheb natuke juba nagu detailidesse. Et ma teeks kindlasti eraldi visuaale Venema puhul, aga meil siin Eestis ikkagi samad venelased on pigem tagasi hoidlikumad. Et nad nagu käituvad ka natuke teistmoodi. Nii et ma arvan, et visuaalne keel ikkagi tavaliselt nagu sobib. Et kui see erinevus on olemas, siis see on nagu päris väike. Mina isiklikult arvan niimoodi, et lihtsalt nagu võib-olla ei tasu ära, see on liiga suur töö juba veel visuaalselt kõike nagu ümber ehitada. Okay. Ja teeme nii, et sellele esinele viimane küsimus, muidu meil hakkab aja häda jääma. See sama toiduvisandite teema, et meie pood on mõeldud Baltikumile,
Seni oleme lihtsalt teinud Eestis eestlastele ja nüüd laieneme. Millest siis alustada? Kui me mõtleme niiku Vene sihtgrupile kogu Baltikumis. No kindlasti alustada sellest, et tõlkida mingisugused materjalid vene keelde, et teha midagi vene keeles ja siis alustada reklaamiga. Pole mõtet alguses reklaami teha, kui no, see on ju lihtsalt üks samm ja edasi peab ju üles ehitama kommunikatsiooni kliendiga ja kui ta jõuab juba teie veebilehele ja kui ta edasi suhtleb teie kliendi teenindusega, kas te reaalselt saate talle nagu tagada vene keele suhtlust. Ehk siis no, ma näen, et pole mõtet teha vene keelset reklaami enne, kui teil on nagu see kõik nagu valmis, sest muidu klient on lihtsalt pettunud. Et ta näeb, et reklaam on vene keeles, on tore, et minuga räägitakse minu ema keeles ja siis tegelikult ei. Et ma arvan, see on nagu teeb rohkem kahju. Aga jah, et alguses ma alustaks sellest, et tõlkida materjalid, et teha midagi nagu mingi baasinfot vene keeles ja siis juba laieneda ja reaalselt otsida kliente. Teha nagu reklaami, no, kõige lihtsam on teha reklaami Facebookis, sest seal on väga head need target instrumentid, tööriistad ja juba seal saab nagu vähemalt midagi alustada ja nende tööriistadega, millega te olete juba nagu harjunud, mida te olete varm kasutanud. Aga selge. Suur tänu. No. Tohib, ma siis lõpetan, just. Et kui näiteks on veel küsimusi, siis siin on minu kontaktid, et mida kui saab ühendust ja ma väga palun täita tagasisidet, et ma kohe saadan linki, et siis või ma saan saata nagu pigem siis meie webinaari lõpus. Sest minu puhul see on esimene siis webinaar venekeelse turunduse kohta ja ma olen väga tänulik tagasiside eest. Nii et suur tänu teile ja kuuleme siis teisi esineid. Nii. Suur tänu Annale. Järgmiseks annan siis sõna Ruslanile ja Innale. Tere, tere. Et Tanel, aite ja Anna, suurepärane esinemine. Et endalegi panin kirja mõned asjad ja väga nõustun sellega, et kui te lubate venekeelset kommunikatsiooni, aga et teil endil seal nagu telefonitorus ei ole kedagi, kes venekeelt räägiks, siis ei tohi seda teha, muidu on pettamus. Ja see ei ole ainult vene kliendiga, see on nagu vahet ei ole mis kliendiga. Selle peale, et ma olen väga nõus Annaga. Aga me vaiksid alustama Inna. Tahad sa ennast tutvustada ja siis ma lähen oma osaga enne sinu osa. Inna. Aha. Nii. Ja tervist. Kas mind on kuulda, sest muidu olin jutt? Et aga ja ma tutvustan ennast, et miks ma siin olen. Olen Inna Mets ja siis viimased 17 aastat tegelen äri inimeste ja müügijuhtimisega. Hetkel olen osaühingu Inbio tegevjuht. Eelmised üle kolm ja pool aastat töötasin Euroapteegis. Euroapteegis alustasin müügi- ja turundusosakonna juhina. Ja siis lõpetasin pärast juba tegevjuhina, ehk võib-olla enamasti B2C selline kogemus, et kuidas kõnetada venekeelset sihtrühma, põhinebki mul praegu siis Euroapteegi töötamisest. Enne seda rohkem kui 12 aastat olin müügidirektor ühes infomeedia ettevõttes. Ehk sisuliselt on mul nii B2B kui ka B2C kogemus ja täna ma räägin pigem sellest, milline oli minu praktika. Ehk mitte statistikast, vaid pigem praktikast, mis toimis ja mis ei toiminud. Ja Ruslaniga me teeme koos,
annan sõna praegu Ruslanile. Minu osa on B2C ja tema osa on B2B. Ja, aitäh. Mina olen Ruslan, ise olen digiturundaja. Samas ma olen Baltic Business Club äriklubi asutaja. Ja arvatavasti me teeme Eestis kõige selliseid nagu venekeelseid suurimaid üritusi, äriüritusi, Baltic Business Forum näiteks, ütleme tasemelt, kus esinevad ka ministrid ja peaministrid meil venekeelses nagu foorumis, mis on nagu väga hea. Ja samas olen ka üks korraldajates Insta-konverentsil, mis Eestis toimus 3 korda ja ka olen üks korraldajates, peakorraldajates ka Moskva Insta-konverentsi, Moskva või siis Venema suurima Instagram-konverentsi korraldajaks. Noh, see kord see jäi ära viiruse tõttu, aga loodetavasti, et meil ikkagi oktoobris see toimub. Et jah, et mina räägin siis oma kogemusest, ütleme, e-kaubaduses nagu venekeelsele sihtrühmale ja ka ärikeelsele sihtrühmale, venekeelsele sihtrühmale, et mis minu kogemused on. Et kindlasti ma enneks ei nimetaks venekeelseks või venekeelse sihtrühma eksperdiks, et lihtsalt jagan kogemusi. Ja kui on küsimus, siis hea meelega vastan, et loodan, et see kogemus, minu kogemus läheb kellegile kasuks. Aga ma lähen edasi siis presu juurde. Nii. Ma üritan üritada ka seda chati siin, et ma näeksin, mis küsimused tulevad. Aha. No, okei. Et me eelnevalt nagu enne, kui me nagu tulime siia esinema, siis me esinesime sama teemaga või sarnase teemaga esinesime Innaga Telias ja ka Mainoris just eelmine kuu. Ja noh, iga kord, kui me esineme, siis iga kord me teeneme selle presod ja ma olen ka väga tänulik inimestele, kes meid kutsub siia, kuna noh, ise sama väga targaks no sellele. Aitäh. Nii, aga läheme siis, alustame selle statistikaga, et mina üritan vastata küsimusele, et mitte kuidas turundada, aga kas turundada ja millal turundada. Et hetkel Eestis elab nats üle 1 300 000 inimest ja kellest on siis 320 000, keskmiselt on siis venekeelsed elanikud. Ja siis mis on hästi oluline, et aktiivse eesti keele osusega venekeelse elaniku osakaal oli siis aastal 2002 oli 29, aga nüüdseks, et viimane uuring oli siis eelmine aasta, see oli kuskil 47 aasta 2019, pakkuna, et aastaks 2023 on siis 51. Et ma lähen statistika kerjas ja see on väga oluline statistika, eriti nende jaoks, kes on e-kaubanduses. Et aktiivne, siis eesti keele otskus tähendab seda, et ma oskan rääkida ja ma oskan kirjutada, ma oskan vastata, ma oskan infot lugeda ja meediat koguda. On ju kultuurielus osalen ja võtan osa. Aga nendest, kes ei räägi üldse, nagu, ehk siis see on just nimelt nagu see sihtrühm, keda me tegelikult targetime, on siis 54% on naised ja see on jällegi Tallinna Ülikooli ja Center rakendusuuringute keskuse uuring eelmise aasta oma. Nemad uurisid siis, et kuidas eesti keele õppe meil Eestis läheb. Ja siis on, et nendest, kes ei räägi, on siis 54% on naised ja siis 71% on siis 50 plus inimesed ja 61% on siis Ida-Virumaa elanikud. Keeleõpingutest siis inimesed hakkavad õppivad eesti keel selle jaoks, et saada parema töökoha. See on jällegi hästi oluline, et ma kuskil mingil slaidil küsin ka küsimusi, mis võivad tuua huvitavad vastused teie enda eri jaoks, et kas alustada selle venekeelse turundamisega ja millel alustada. Ja takistuseks jällegi väga oluline asi, et miks inimene ei ole veel siiani eesti keelt ära õppinud, et me näeme, ehk siis 43% ta on liiga vana, 40% alla seda kohe järgmine rida on mulle jätku raha õppimiseks hästi oluline.
Ja esimene siis ja teine, et mul ei ole võimalik suhelda eesti keeles, et järelikult nad elavad kuskil teises kohas, kus ei ole piisavalt palju eesti keele võimalusi rääkimiseks. On ju hästi oluline, et kas ta on liiga vana või tal ei jätku raha. On ju. Et meie kui e-kaumaduse või kaumaduse jaoks on hästi oluline, kas inimesel on raha, kas ta on terve. Aga samas, kui me räägime apteekides, on jällegi hästi oluline, kas ta on liiga vana või haige, siis järelikult on ikkagi peaks seda nagu venekeelse asja tegema, et ta on ju klient. Nii, ma müütin vahepeal innad ära. Ehk siis, kui me paneme selle statistika kokku, et me räägime, ehk siis, et 160 000 valdab eesti keelt piisavalt hästi, et olla eestikeelses meedias, et vaadata eestikeelset lehte, et osta, et müüa eesti keeles, et rääkida eesti keeles. Ja see on see küsimus, et jah, muidugi oleks meeldivam, kui nagu, no, näiteks minu emakeel on vene keele. Ja oleks ju meeldivam, et kui ma saaksin selle infot vene keeles, kui ma läksin kuskile e-poodi. Aga samas, kuna ma olen siin nagu terve elu elanud, ma olen eestlane, siis ma tean, et ma väga tihti nagu ma arvan, et 10-9 korda ma ei saa seal venekeelsel lehel piisavalt palju ja kvaliteetset infot. Et noh, miks ma peaksin minema venekeelsele lehele, kui ma valdan eesti keelt? On ju? Et kui minu kogemus näitab mulle, et seal venekeelsel lehel enamus ärides see venekeelne sisu ei ole, kas on vana, või siis, kui ta on ikkagi hea, siis seal telefonitorus mulle vene keeles hästi ei vastata ja nii edasi. Et ma ikka valin ja ma arvan, et 160 000 nendest, kes valib eesti keelt, kes valdab eesti keelt, nad on enamus sellised, kes ikkagi ka tarbivad ja räägivad ja kauplevad eesti keeles, kuna nad ei usalda seda venekeelset asja ja see usalduse asja, no see ongi, ma arvan, nagu meie kui turundajate jaoks on nagu suurim asja, et kui me otsustame ikkagi minna sinna venekeelsele sihtrühmale turundama, et kas me suudame seda murda, et nagu see nagu inimene, kes on nagu, kes valdab seda eesti keelt, kas ta ikka läheb sinna venekeelset sisu lugema, et no mille jaoks, et kui ta saab eesti keeles nagu hästi aru ja saab paremad ja kiiremad ja kvaliteetsemad infot seal. Ja see on selline asi, mis nagu kasvab, et me näeme, et meil on trend olemas, et inimesed üha rohkem valdavad eesti keelt. Et see on see küsimus, mida te peaksite ise endale vastama. Et kas te suudate seda läbi murda, et tegelikult nagu anna ka vastas sellele väga hästi, kui teil on mass toodang, siis nagu kindlasti peaks seda tegema, et kui te olete riigiasutus kindlasti, kui te olete suur asetus, suure ettevõtja kindlasti, kui te olete ütleme apteek või nagu jällegi suur ettevõte, siis kindlasti peab seda tegema, aga siin muud võimalust ei ole. Aga kui te olete väike või siis keskmine ettevõtja, siis ma arvan, et siin teab lihtsalt matemaatika kokku panna. Ma üritan järgmistel slaidil seda mingit osa nagu minu kogemusest ja minu matemaatikast nagu välja näidata, et võib-olla te saate siis võrrelda siis oma kogemusega. Ehk siis kokkuvõttes me räägime, ehk siis ülendes 161%, ehk siis 113 000 on siis vanuses 50 plus ja 61% elab Ida-Virumaal. Noh, keskmiselt läbi. Jällegi see on statistika, mis ülikool andis. Ehk siis me räägime, et lõppjääk on 96 000. Ehk siis need on rahalise sisse tulekuga inimesed vanuses 50 plus Ida-Virumaal. Ja nendest on Ida-Virumaal 61%. Ehk siis need on need inimesed, kell on piisavalt raha, et midagi osta, kuid kes millegi pärast ei valda eesti keelt hästi. Ja mina leian, et see number on midagi sellist, aga me jällegi räägime, et see on vanuses 50 plus. Et kuna me oleme kõik e-kaumaduses, siis me teeme väga hästi, mis on e-kaupleja või e-ostja vanus. On ju. Et see on see, noh, see on see küsimus jällegi e-kaumaduse jaoks. Kas see vanus on meie jaoks hea, kas Ida-Virumaa on meie jaoks hea? Või siis ma pigem lähen näiteks Soome või siis ma lähen Saksamaale või siis ma lähen eBayse kauplema. No jällegi, see on see matemaatika, mida peab uurima ja siis tegema nagu järjeldusi ja sammusi. Nii. E-kaumaduse statistika.
See statistika on toodud siis mitmelt meie lehelt, et mida me ise oleme hallanud, aga jällegi see võib erineda nagu teie omast. Et vanuses siis, see on üldine, see ei ole venekeelste sihtrima, see on üldine, et vanuses siis enamus ostjast tuleb siis vanuses 25-55 on ja siis 18-25 on 10%, aga see kasvab on ja. Ja siis keeleliselt me näeme, et kahjuks see statistika, kui me vaataksime näiteks kõik oma lehed või keda me haldame, et me vaataksime näiteks nagu ruulehte, nagu päris nagu venekeelse, see statistika oli nii madal, et ma ei isegi toonud seda välja. Aga me hakkasime vaatama lihtsalt nagu keeleliselt, et kellel on see keel oli arvuti seadistatud vene keele peale. Jällegi, et kui me räägime eesti keelt kõlelevatest venekeelsest sihtrühmast, siis näiteks, no minul on inglise keel peal, on ju, et me ei saa mitte kunagi teada, kas tal on nagu, kas see inglis, mis on 30%, kas seal ei ole venekeelsed sihtrühmad, kindlasti on, aga see teheneb, et arvatavasti nad valdavad eesti keelt piisavalt hästi. Aga jällegi, et keeleliselt siis venekeelse sihtrühma e-ostja protsent oli 10%, nagu meie statistika järgi, et kui teile muu statistika, kindlasti võimalus sharegi minuga, kuna mul on plaan natuke uurida selle teevad. Ja veebilehed statistika bounce rate tagasi põrkemäär oli siis venekeelsel sihma 40%. See on väga hea põhjendus, see on see, et venekeelne inimene ei saa kohe selle vajaliku info kätte, ehk siis ta läheb siis internetis otsingust sisse ja bounceib tagasi, ehk siis põrkab tagasi. Tänu selle, et kas ta ei saa sisust aru või ta on otsinud midagi muu või ta keelevalik või otsingu sõnad Google'is olid veidrad, on ju, et ei saanud ikkagi nagu õige lehte kätte. Ja see bounce rate on kõrgem kui teistel. See on nagu tegelikult üks oluline protsent. Vaatamise lehti sessiooni ajal on jällegi venekeelses sihtrühmal on kõrgem vaatamisarv. Kuus lehte sessiooni ajal, see tähendab, et venekeelne inimene jällegi otsib rohkem lehte, ehk siis ta võib-olla jällegi ei saa vajaliku info kätte ja sellepärast ta peab rohkem uurima. See on oluline. Aeg sessiooni ajal jällegi venekeelsel inimesel on kõrgem see protsent, 3,5 keskmine aeg. Ja tehnoloogia on nagu alati 50-50. No mobiilides läheb see üles ja sõltuvad selles, et mis niisis me räägime, et mobiilides läheb see üles poole. Kui me räägime e-mailidest, siis venekeelne inimene avab rohkem ja klikkib rohkem, aga ma pigem ütleksin, et see ei ole venekeelse inimese omapära. See on, ma arvan, sellepärast, et venekeelne inimene on üllatunud, et ta sai venekeelse kirja. Vaatas, vau, keegi saatnud mulle venekeelse kirja, lähen klikkin ja loen. See on nagu tegelikult väga suur uudis venekeelse inimese või tema hommiku jaoks, et sain midagi huvitavat kätte. Et ma arvan, et sama seis oleks, kui me kõik elaksime näiteks praegu kuskil Kalifornias ja harjuksime sellega, et me saame inglise keeles seda sisu ja siis üks hommik tuleks, saadaks mingi Stanford ülikool meile eestikeelsed infod, me kõik avaksime, me avamisreit oleks 100%. Seda võib nagu niimoodi võrrelda, et kuna me oleme väga palju Venemaal ka teinud e-maili turundus, siis ma ei leia siin seda, et venekeelne inimene avab rohkem nagu üldiselt nagu. Ma olen nõus jällegi annaga, et see Venema inimene, Vene-Eesti inimene on erinevad inimesed. Aga ma ei tooks seda just nimelt eripäraks, et nagu venekeelne inimene talle meeldib kirju lugeda või avada. Pigem see ongi sellepärast, et te tegite selle vene keeles ja inimene sai selle vene keeles ja ta eristus sellest info mürast ja siis ta tegidki selle lahti ja läks üle. Nii, ja järeldused sellest on siis, et venekeelne inimene või venekeelne e-ostja, ta otsingu leksib rohkem, et kõrgem bounce rate ja ta vajab lehel rohkem aega. Ja samas nagu käive poolest, mida me oleme jällegi võrrelnud, et me kahjuks midagi sellist, et üle 10%-list käivet venekeelsel keelelisel seadistat arvutil me ei leinud, et ükski e-pool tooks nagu rohkem kui 10% käivest. Jällegi, me räägime praegu puhtast nagu selles, et nagu me kindlasti teadsime, et see on nagu venekeelne klient on ju. Et kui teil on erinev statistika, antke mulle teada sellest kindlasti, et hetkel me leiame, et see 10% on midagi sellist, mida me saame nagu, noh, mitte et faktida, aga statistika või kogemus nagu välja näidata. Ja jällegi see on väga, väga oluline number, et see 10% jääb, et kas see on piisavalt palju, et alustada sellega.
kuna teil peab ikkagi olema peale turundust, peale digikanaleid, teil peab olema see inimene, kes räägib vene keeles, kes vastab vene keeles, kes suudab selle kommunikatsiooni pidada. Kas sellest 10% piisab teie jaoks, et alustada selle? Või siis jällegi minna Soome, et no, mina leian, et see nagu Soome keelt kõnelevad Eesti inimest on palju lihtsam leida. Aga no, jällegi. Ja vajalikud muudatused, mida me soovitame siis oma partneritele, ehk siis vene kliendile orienteeritud lehed, SEO optimeerimine. See on kus juures üli hea, et nagu ma näen, et nagu, ja see on nagu üks võimalus test, kuna vene turundusega ei tegeleta väga palju ja seepärast on palju lihtsam saada SEO-s esikohale venekeelsete märksõnadega. Ja just sellepärast see e-maili turundus toimib nii hästi, kuna seal nagu konkurents ei ole nii palju. Et pole neid ettevõtjad, kes teevad väga hästi, väga kvaliteetselt seda sisu ja sellepärast hetkel on veel, ma arvan, võimalik kasutada seda kui võimalust, et seda rohkem tähelepanu tänu nagu väga hea vene keelele või väga hästi optimeeritud lehele ja nii edasi. Ja kindlasti ma soovitasin jutturoboteid sisse seadis seda vene keeles, kuna see inimene, kes on eksinud teie lehele, see bounce rate on kõrgev ja ta veedab rohkem aega, et tal on küsimusi. Ja see on suurepärane võimalus, et ja läbi jutturobot, et mida te otsite parajasti küsida seal lehe peal. Ja siis inimene, kes on eluaeg olnud niimoodi otsingutel, no, venekeelne inimene tegelikult otsib hästi palju. Ja tegelikult, kui me räägime nagu tema, ütleme, roadmapist, nagu teekonnast, kuidas näiteks venekeelne ostja ostaks endale näiteks telekat, et ta eelkõige läheks Venema interneti, ta vaataks neid tagasisidet seal, et mis telekas tema siis mudeli järgi või mõõte järgi kõige parem on. Ja siis ta tuleks tagasi Eestisse, Eesti interneti ja siis ta läheks hinnavaatlusse ja siis ta valiks nagu hinna järgi parima. Et Eesti ostja ikkagi teeks, no teisiti, tema jaoks on hind oluline, aga tema jaoks on ka hästi oluline, kes seda müüb, et see brändi tundus on hästi oluline. Venekeelse inimese jaoks on oluline see tagasiside, tema saab selle Venemaalt, kuna seal on hästi palju tagasisidet, miljonites selle telega kohta tagasisidet ja siis ta tuleb tagasi Eestisse ja valib kõige hinnasoodsema hinna, kui see just on vist okei kaupleja, kes seda müüb teleka. See on hästi huvitav ja sellepärast, kus juures ma soovitan olla kõikides hinnavõrdlustes. Et kui te sihite venekeelsed inimest, siis olge seal, kui te müüte midagi kaupa, siis pange ennast agregaatoritesse ja hinnavõrdlustesse nagu hinde.ee ja hinnavaadlus ja nii edasi, eriti kui te tehnikat müüte, kuna venekeelne inimene läheb just läbi selle. Nii. Ja need küsimused, mis on sellised, ütleme, filosoofilised küsimus, et kas keeleoskus, et kui inimene ei oska eesti keelt, et mis on tema maksuvõimekus, kui inimene ei oska eesti keelt, et kuidas ja mis kanalite läbi edastate sõnumeid, et siin oli huvitav hüpotees, et võiks nagu müüa läbi Venemaa Instagrammereid ja influencereid. See on minu jaoks väga ulmeline, et me peaksime läbi Venemaa influenseid müüma Eesti venelastele. Aga no, see on see küsimus, et mis meediakanalid me valime. Ja tegelikult suurem küsimus on see, et mis meediakanalid nad tarbivad üldse ja kas nad on Eesti meediakanalid. On. Või siis me peame siis terve ja turundusosakonna nüüd muutma ja siis minna vaatama Venemaale, et turunduskanaleid ja kui otstarbeline see on. Ja see käive, mis nad tekitavad, on piisav selleks, et selle kulu ära katta. Ja ka samas, et kui nad tarbivad teisi meediakanaleid, kas see kultuur ja ka lähenemine, nagu kui suur erinevus on selles, et kas me suudame seda nagu teha või siis me pigem jällegi läheme pigem Soome, kus on väga sarnane nagu kultuur meiega ja me saame väga hästi ka seal müüa ja meil on rohkem usaldust nagu Soome vastu. Need on nüüd küsimused, et millele ma ise vahepeal vastan ja siis leian enda jaoks huvitavad vastuseid. Nii. Aga lähme nüüd äriklendi juurde. Vaatan, kuidas mul aeg on. Inno, ütle mulle, kui ma peaks kiirendama. Nii, äriklubi kohta, et ma ise olen äriklubiga tegelenud 2 aastat. Meil on natsi üle 70 liiget ja meil on 3 töörühma, kes iga nädalaselt saab kokku. Me teeme keskmiselt läbi 5 üritust kuus, tegime. Ja keskmine ürituse külastus oli 50 inimest,
tagasiside NPS reitingu järgi oli 92-st ja poole aasta jooksul saime üle 2000 külalisi oma üritustele. Ma räägin seda just selle jaoks, et anda teile tausta, et mida me oleme, nagu kuidas me oleme äriklientidele müünud. Et me andsime neile väga sellist väga head kvaliteedi ja meil olid alati, igal üritusel olid välismaised kõnelejad nii Baltikumist kui Soomest kui Venemaalt. Me lendatasime neid siia iga kuu, et anda seda kogemust ja jagada kogemust oma inimestega. Ja siis piletid olid meil siis alates 10 eurist, et ma arvan, et selline kallim pilet, mis me kunagi müüsime, oli kuskil 50 euri, see oli kõige kallim. No see on tavaline aste, et meil oli muidugi ka VIP-piletid, aga tavaline pilet ei olnud meil üle 50 euri. Ja selle jooks, et müüa, meil oli tarvis teha 6-7 reklaami puudutust. Ja meil oli siis maandumisleht, millele siis me suunasime läbi kõnekeskuse, läbi remarketingu, Facebooki reklaami, soovitus, e-maili tunnuduse, SMS tunnuduse, PR ja välireklaami. Et väga palju pidi tegema seda reklaami ja puudutada seda klienti enne, kui ta üldse tuli meie juurde. See umbusaldus, nagu vähemalt venekeelses ärisihtrühmas oli väga suur, et inimene ei usunud, et talle võib midagi kvaliteetselt pakkuda. Ja see on see meie jaoks nagu, noh, see oli üks koht, kus me väga palju vaeva nägime. Ja kus juures läbi selle me ka suutsime nagu me leidsime ühe kanali nimelt nagu PR Meedias, et venekeelne meedia siin Eestis, Tallinnas, ta vajab huvitavaid uudiseid ja ta vajab huvitavaid allikaid, uudiste allikaid ja tänu sellele, ja tal ei ole nii palju neid ja tänu sellele on see PR, et kui te olete ettevõtja, te vallate vene keelt, teie jaoks on nagu ma arvan 10 korda lihtsam mina venekeelsele meediasse rääkima oma loost, oma toodest, ükskõik millest, kas telekasse, raadiosse, ütleme, et see ei ole nii kerge, aga nagu see on ikkagi palju, palju kergem kui eestikeelses meedias ja te saate seda, ütleme, PR-i, noh, näiteks Raadio 4 on ulatus kuskil 130 000 meil oli raadio ulatus venekeelsele sihtrühmale. Ma ei räägi praegu sellest ETV plussist, et noh, sinna saaks ka, et see on nagu selline koht, et kus saaks väga kiiresti ja väga hea turunduse teha, et just nimelt venekeelsele PR-i. Nii, ehk siis jällegi, millised suuremad mured äriklendi puhul olid meil umbusaldus, passiivsus, raskendatud järelmõu ja kultuuriline vahe, et inimesed jällegi kultuurilise kohta, et inimesed olid teises meediaruumis ja järelmüüki oli üli raske teha. Aga noh, samas me suutsime 2 aastaga moodustada sellise enam-vähem stabiilse siis community ja see community on piisavalt tugev, et meile küll tuleksid siis ministrit ja peaminister ja meie käiksime kuskil suuremates ettevõtetes ekskursioonidel, et meil on piisavalt usaldus ja näiteks meil oli plaanis praegu, me pidime minema Ameerikasse Silicon Valleysse just tänu sellele, et me oleme nagu piisavalt tugev siis community ja meil on piisavalt palju kontakte. Et noh, oma asjaga me saime hakkama, aga see oli väga, väga kallis ettevõtmine, ütleme nii. Nii ja millised rõõmud, et kui inimene on ikkagi teid ligi lastnud, siis ta on nagu teie parim sõber ja siis ta läheb ja räägib oma siis tuttavatele, et kui hästi seal on olla. Ja see on nagu väga super asi. Müügi know-how. Jah, et väga oluline nagu, et me praegu jätsime välja sellise kultuuriblokki, et me lihtsalt ajaliselt ei jõuaks, et pikemas vormis me räägime ka sellest. Venekeelse inimese jaoks on hästi oluline, et tal oleks kõrval keegi mõjutaja, keegi ekspert, et noh, kellele võiks viidata, et te olete temaga seotud. Tema jaoks ütleme, klaanilisus on hästi oluline. Ja kindlasti peab olema väga kvaliteetne sisu ja see hind on tema jaoks ka hästi oluline. Üldine tagasiside on selline, et vene ärikliendiga peab tegema rohkelt läbirääkimise. Ta on üldiselt nagu kaupleja, talle meeldib kaubelda, ehk siis talle meeldib rääkida. Isegi vahest talle meeldib lihtsalt nagu rääkida, ilma et osta. Et see on nagu tema vere sees nagu üldiselt jällegi ja jällegi meie statistika järgi. Ja keskmine arve on väiksem tema puhul. Kliendil, kui me räägime nüüd teenustest, on väga tihti väga kiire, et ta tuleb ja tal on tarvis seile
et see on ka eripära, vene kultuuri eripära. Ehk siis see planeering ja näiteks finantsiline, ka finantsiline planeering, sellist asja väga tihti venekeelsetes ettevõtetes ei kohta. Valitakse hinna järgi kuni eksimuseni ja siis mis on hästi oluline, et keskastme juhtidel on vähe otsustusvõimet, kui selle ettevõtte omanikuks on venekeelne inimene. Et väga tihti venekeelsed inimesed neile meeldib siis kõiki asju hoida oma peas ja siis vaadata, mis protsess ja kes, keda ja palju, mis maksab ja nii edasi. Ja tänu sellele me ise oleme kohtunud ka nagu ettevõtjate, kus on olemas tegev juht näiteks, aga kui me alustasime näiteks koostööd, siis tegelikult tegev juht ei otsusta, aga otsustab omanik. Ja see on nagu, see juhtub. See on see omapära ja eripära ja see juhtub kindlasti veel suuremalt jaolt kui Venemaal. Aga Eestis oleme ka kohtanud sellist asja. Keistaadidest huvitav, keistaadidest viimane keistaadi venekeelsele sihtrühmale tegime siis, ma ei hakka praegu nimesid nimetama endi pärast, aga me võtsime segmenteeritud andmebaasi. Me segmenteerisime terve eriregistri käsitsi siis välja kõik venekeelsed ettevõtted. No, venekeelsed ettevõtted all me peame nüüd silmi seda, et kelle juhatuse liikmetes on venekeelne inimene. Et me enam-vähem arvestame, et ta on kuidagi seotud selle juhtimisega ja ta on ka inimene, kes võtab otsuseid vastu ja tihti ka omanik. Ja siis me lasime läbi kõnekeskuse venekeeles helistada. Ja siis tulemuseks oli väga, tegelikult see oli viimane case, meil oli ka rohkem sellised case, aga ja et huvi e-maili vastu oli 21%, me tegime 3000 kõnet, no midagi sellist, et tegelikult pidime rohkem tegema, aga klient ütles, et peame nüüd, kuna liiga palju päringud tuli tagasi. Ja siis huvi, et me tegime kahest astmesel müüki, et tegime läbi kõnekeskuse sissejuhatuse ja soojenduse, ja siis huvi projekti kõne vastu oli siis 9%, ehk siis keskmiselt läbi sellest projektis 3000 kuskil 270 inimest tundsid vastu. Need olid nagu väga soojad liidid ja me saime sellega hakkama kuskil nagu paari nädalaga tekitada 270 sooja liidi ärikliendis on väga hea. Ja see põhjus jällegi, miks see nii hästi õnnestus, et kui keegi on kõnekeskusega koostööd teinud, siis teate, et see, et need protsendid on väga head. Et arvatavasti ongi ka selles, et nagu me suhtlesime vene keeles ja see pakkumine oli hästi segmenteeritud ja tegelikult väga hea. Ja see venekeelne suhtlemine nende jaoks oli üllatuv ja see toimis väga hästi. Et noh, jällegi praegu räägime siis pigem nagu väikestest ja keskmisest ettevõtetest, kel on see kontakt olemas seal äriregistris on ju, et see ei olnud infotelefon on ju. Muidu, kui me räägime suurematest ettevõtetest, see infotelefonini ei jõua mitte kuskele. Et me pidime ikkagi jõudma siis inimeseni, kes võtab otsuseid vastu. Ja see asja õnnestus. Ja sama näiteks sama case oli ka, sarnane case oli ka andmebaasis ja e-maili turunduses ühe inglise kliendi jaoks tegime, nemad tahtsid nagu laieneda Venemaale. Ja meie tegime nende jaoks segmenteeritud e-maili saatmise väga iluses puhtas vene keeles. Ja nad said juba esimese poole tunniga, nad said kaks päringut tagasi, nad olid väga üllatunud, kuna nende strateegia oli nagu tavaliselt ikkagi eksporti strateegia, et minna tegema kontorid ja nii edasi ja siis mõelda, kuidas edasi ei käi. Et me suutsime siis väga kiiresti nende jaoks teha sellise esimese sammu, kus nad said juba turult tagasi sided, et mis toimub ja mis maksab ja nii edasi. Et see asi toimis ka nagu hästi Venemaal, noh, küll mitte läbi kõnekeskuse, aga läbi siis e-maili turunduse, ehk siis segmenteeritud andmebaas. Et jah, meil on siiani see andmebaas olemas, käsid see valitud venekeelsed ärikontaktid, et kui teil on kliendiks on äriklient, siis andke meile teada, oleme abiks. Nii, aga see slaid siin. Te võite sellest slaidis screenshoti teha või siis pildi teha, et siis oskate minuga rääkida või siis küsimusi küsida. Või jällegi, kui teil on teisugune statistika, palun andke mulle teada. Ma olen väga tänulik selle statistika ees, et ma olen plaanis Sveits selle teemasse süveneda ja teha võib-olla artiklisel teemal, et panna kõik statistikat kokku, et see statistika oleks piisavalt täpne, et ka teised järeltujad saaksid kasutada seda. Nii, aga aitäh teile. Kui on küsimusi, siis vastan meeleldi.
Ja tere kõigile. Ma tegelikult ühinen eelmiste kõnelejatega, sest kõik on rääkinud päris palju ja ma proovin praegu siis enda kogemusest näidata, mis toimus B2C segmendis, et millised asjad töötasid hästi ja millele pöörata tähelepanu. Järgmine. Alustan siis ühes vanasõnast. Lihtsalt ka minu jaoks oli üllatus, et see vanasõna tegelikult üks ja sama, aga siis eesti keeles on ta 9 korda mõõda ja 1 kord lõika ja vene keeles on ta 7 korda mõõda ja 1 kord lõika. See on ka see, et jällegi, kui me teeme turundust või soovime kõnetada vene sihtrühma, siis ei saa igasugused asju otse tõlkida. Samas ka see vana sõna näitab, et meil on erinevad kultuurid. Ja siin võib-olla rõhutaks seda, et kui Eesti klientide puhul olen tähele pannud, et tõesti kõigepealt mõeldakse, ehk siis uuritakse igasugused asju ja klient tuleb ja juba on valmis ostma ja siis ta teeb juba otsuse ja ostab, siis vene klientide puhul päris tihti on selline emotsionaalne ost, kus kõigepealt ostetakse, et kõigepealt act ja siis juba think ja siis pärast nad mõtlemad. Ja kuna toimub selline asi, siis hästi oluline, kui te ikka otsustate, et te soovite kõnetada venekeelset sihtrühma, siis tuleb vaadata müügitsüklit tervikuna. Sellest ma räägin siis eraldi slaidis. Natuke siis rahvuslikust eripärast. Võib-olla siin on selline juba kokku võtte. Sellest rääkis natuke Anna ja rääkis natuke Ruslan ja kõik kinnitasid, et jah, see rahvuslik eripära on. Ma räägin praegu siis vene inimestest või vene keelt kõnelevatest inimestest, kes elavad Eestis. Ja päris paljud neist on sündinud ka Eestis. Aga siis ikkagi neil on olemas selline asi. Oli väga raske tõlkida seda eesti keelde, sest eesti keeles on see hingelaius, vene keeles on see širata duši ja siis tegelikult see tähendab, et jällegi see kinnitab seda, et need inimesed on emotsionaalsem kui näiteks eesti kliendid ja need inimesed päris tihti võivadki sooritada ka sellised emotsionaalsed oste ja teevad ka sellised emotsionaalsed ostude otsuseid. Samas on olemas ka selline grupp, mis kindlasti soovib silma paista. Mis tähendab ka seda, et kui sinu ümbritsevas keskkonnas on midagi kasutusel, siis tegelikult sa ise pead kasutama seda sama. See on selline juba ümbritseva keskkonna mõju. Need inimesed on sellise mitte ametliku käitumisega, aga samas siin nagu Anna ütles, et mis võib-olla Eestis ei ole niivõrd palju levinud see teijatamine ja sinatamine, ehk inimesed on lihtsalt harjunud sellega, siis Venemaal kindlasti see sinatamine ei ole üldse vastu võetamatu. Ja siis päris tihti need inimesed, need vene inimesed, kes elavad Eestis, nad vajavad juhtimist nad ja pigem sellist juhatamist ja siis vajavad ka juhti. Ja nüüd ma tahan teile natuke näidata, et millest koosneb müügitsükkel järgmine slaid. Ja siis ja kliendi teeb. Kui te otsustate, et jah, vene grupp on minu oma, ma tahan turundada, siis ei piisa sellest, et te tahate lihtsalt turundada. Ehk see koosneb mitmes osast. Siin on sellised olulised osad. Üks osa on kommunikatsioon. See tähendabki seda, et kuidas te turundate, millised kanaleid te kasutate ja nii edasi. Järgmine on sortiment ja hinnastamine. Mina ikkagi soovitan, kui teil on olemas ja teie jaoks vene sihtgrupp on oluline vaadata, et mis sortimenti nendele turundada. Kindlasti on olemas sellised top asjad ja mida olen ise näinud, eriti ka suurtes ettevõttedes päris tihti, kui tehakse kommunikatsioon ja turundus, loomulikult valitakse selliseid top 10 ja igasuguse selliseid asju, mis tegelikult sobivad mõlemale. Aga samas, kui arvestada natuke rohkem eripäraga, ja vaadata, milline sortiment sobiks vene sihtrühma jaoks, siis sellest on võimalik saada sellist erilist kasu. Siis järgmine on kampaaniad ja püsikliendiprogramm. Et ta peaks olema ja kui teil on vene grupp,
siis ka neile peaks see kehtima. Ja mis on minu silmis väga oluline, mida päris tihti unustatakse, on klienditeenindus, milles loomulikult juba, milles sõltub pärast selle kliendi kogemus. Siin keegi on küsinud ka, et oli selline küsimus, et kas sobib, kui ma teen reklaami vene keeles, aga pärast inimene läheb siis eestikeelsele kodulehele. Mina ütlen kindlasti mitte, sest kui te juba kommunikeerite selle kliendiga vene keeles, siis ta ootab ka samasugust teenindamist. Ja sisuliselt need on sellised asjad, mis paraku juhtuvad, kui näiteks on väga ilusad reklaamid, tõesti väga hästi tehtud, ka keelelised väga hästi tehtud, väga hästi välja valitud sortiment, hea kampaania. Ja pärast, kui tekib kliendil küsimus ja näiteks seda kõike ta on saanud eelnevalt vene keeles, siis tuleb välja, et nüüd tuleb kirjutada eesti keeles oma küsimuse või oma kaebuse või mis iganes ja tegelikult ei ole isegi inimest ka, kes suudaks probleemi lahendada või seda küsimus lahendada vene keeles. Võt see on hästi oluline siin lihtsalt mõelda tervikuna. Et kui otsustate, siis tuleb mõelda ka tervikuna, kes on need inimesed, kes pärast sellega tegelevad. Järgmine. Mina võin jagada praegu natuke kogemust, mida siis meie oleme teinud. Jut käib praegu ettevõttes, kus vene klientide osakaal oli cirka 50%. See on siis retail, B2C ja rohkem kui 75 erinevat müügikohta. Kus sisuliselt eesmärk oli saavutada veel neid vene kliente juurde ja samas loomulikult ka hoida, sest konkurentid on olemas alati ja siis konkurentid tahavad ka teie klientidele midagi pakkuda. Esimene, mis osutus väga oluliseks, oli ostukeskkond. Ja ostukeskkonna puhul oluline oli, et selline lause nagu for people like me. Ma toon siin sellise näide. Ehk ühes müügikohas me oleme teinud väga-väga ilusa renoveerimise. Ehk see oli päris suur müügikoht, olid lisandunud sinna igasugused teised müügiartiklid. Ehk ta oli tõesti väga ilus ja siis sortiment oli ka palju laiem. Aga mis tekis? Ehk siis tekis selline küsimus lihtsalt, et nii mõnigi siis püsiklientidest hakkaski kasutama, et see ei ole enam see sama koht. Kuna jutt oli apteegist, siis põhimõtteliselt nad hakkasid kasutama, et äkki on nüüd tegemist rohkem kosmeetika poega või toidulisandite poega. See tähendab seda, et kui me muudame midagi oma ostukeskkonnas, siis tuleb alati arvestada, kuidas inimesed pärast seda mõistavad. Ehk siis oli vaja pärast teha tegelikult lisatööd selleks, et juba siis seletada, et tegelikult tegemist on täpselt sama kohaga. Siis teine, mis on väga oluline vene sihtrühma puhul, on hind ja kampaaniad. Nagu siin oligi juba öeldud, et ma ei ütleks, et vene klient on hinnatundlikum. Pigem vene klient soovib alati võita, mis tähendab, et ta otsibki neid kampaaniad. Ta kaupleb rohkem kui kõik teised. Tema puhul kampaaniad alati olid parema tulemusega. Aga siin enda kogemuse järgi ma ei tahaks öelda, et vene klient on hinnatundlikum ja just sellepärast ta tegelikult otsib kampaaniaid. Kuigi, kui Anna näitas natuke statistikat, siis statistika näitas, et sissetulekud on ikkagi erinevad. Vene kliendi puhul lihtne ja arusaadav kommunikatsioon toimib väga hästi. Ehk kui on läbi mõeldud kogu see müügitsükkel ja igas etapis on olemas inimene, kes sellega tegeleb, siis kommunikatsioon ei pea olema väga keeruline. Tegelikult minu kogemus on selline, mida lihtsam ta oli, seda arusaadavam ta oli. Ja loomulikult siis tuleb suhelda ikkagi kliendi keeles ja suhtlemine kliendi keeles kindlasti ei tähenda seda, et antakse midagi lihtsalt tõlkebüroosse või kasutatakse Google Translatorit. See kahjuks kindlasti ei sobi. Personaalne lähenemine. Kindlasti personaalne lähenemine sobib mõlemale nii Eesti klientidele kui vene klientidele,
aga siin pigem tõesti sellest võtmest, et kui te ikka tegelete vene klientidega, siis ei saa ära unustada ühtegi etappi sellest müügitsüklist. Ei saa siis keskenduda ainult reklaamile või ainult kampaaniatele, mis on vene keeles ja kõik. Ja sellega nii-öelda kõik võtta. Siis see peab olema ikkagi tervik. Kas see tasub ära? Sellest on olnud juba väga palju juttu ja ma ühinen ka kõigiga, see on puhas matemaatika, kus tuleb tõesti lihtsalt väga-väga hästi seda kõike lugeda ja vaadata, kas see tasub ära või mitte. Siis veel, mis toimib väga hästi, on selline leia äripartnereid, leia sünergiad. No siin mina saan jagada loomulikult kogemus, mis oli mul retailis ja mis oli offline äris, mitte nagu online äris. Aga sisuliselt see tähendab ka seda, kui on olemas sul mõni partner ja see partner asub näiteks samas kohas, siis saab tekitada sünergiad ja kui sellel partneril ongi venekeelne sihtgrupp juba olemas, siis tegelikult väga selline tark turundustegevus ja te saate neid kliente ka endale. Ja nüüd ma tahan lihtsalt teile näidata ühte huvitavat case'i, mis oli ja mis tegelikult toimiski palju paremini just vene klientide puhul. Küsimuseks on, kas soodustuse suurem protsent või rahaline kupong. Põhimõtteliselt ma panin siin rahaline kupong, aga see ei tähenda, et see on kupong nagu kupongine. Küsimus on, kas me paneme näiteks, et täna on meil 20% soodustus või me ütleme inimesele, et ma annan sulle 5 eurot. Ehk erinevus on selles. Oleme seda teinud ja räägin siis ühest sellisest keisist. Kampaanie periood oli 14 päeva, oli 75 müügi kohta. Enne seda keskmine check ettevõttes on 15 eurot, ehk siis loomulikult arvestatakse sellega. Kupongi summa oli 3 eurot, mis sisuliselt samaväärne kui 20%-line soodustus. Kupongide arv oli 100 000, ma pärast natuke räägin, et jällegi see ei olnud selline, et kupongide arv, et sisulised inimesed on saanud ka SMS-e selle summaga, oleme kasutanud ka meie partnereid, kus nemad jagasid sellised tšekke, aga eks siis see oligi nii, et neil oli võimalus kasutada 3 eurot nende kahe nädala jooksul. Kampaania tulemus oli selline, et returning rate oli keskmiselt 10%, aga nendes kohtades, kus vene klientide osakaal oli suurem, siis ta oli lausa kuni 18. Ja tegelikult nendes kohtades, kui oli vene klientide osakaal suurem, ta oli oluliselt parem. Keskmine check osutus 18 eurot, mitte isegi 15, nagu oli enne. Ja mis kampaania tulemus oligi, et tegelikult ostusumma oli siis 180 000 selle kampaaniaga saavutatud ja antud soodustus on 30 000, mis tegelikult teeb 16,6% soodustus. Minu kogemuse järgi ma võin öelda lihtsalt sellist asja. Kui me lihtsalt teeksime mõnele tootele soodustus 15%, no me ei saavutaks sellist tulemus. Ja siis millegi pärast see toimiski väga hästi tõesti vene klientide puhul ja millest rääkis ka Anna oma esitluses, et nendele inimestele meeldivad igasugused loosimised, mängud ja nendele inimestele meeldib ka võita. Mis tähendab, et kui mulle midagi antakse, ma olen seda juba võitnud ja siin ongi see erinevus soodustus, sa kuidagi oled juba võitnud, aga see, mis sul oli, on juba käes, see tegelikult meie puhul toimis ja töötas oluliselt paremini. Järgmine. Ja siis, kui me räägime üleüldse vene sihtrühma ootustest, no, siis need ootused ongi sellised, et mõista mind, et ikkagi inimene eeldab, et temaga tegeletakse ja teine pool natuke teab tema kultuuri erinevustest. Et mitte ainult sellest, et näiteks, et see turundus on vene keeles. Siin on olnud juba ka seda, et eestikeelne suhtlemine, vabandust, mul praegu siin lihtsalt, et on olnud juba siis juttu sellest, et eestikeele oskus ei tähenda tegelikult automaatselt Eesti meedia kasutamist.
Samas, kui me räägime juba siis noortest inimestest, siis ma võin kinnitada, et nemad kindlasti kasutavad mõlemad meediad, nii eesti kui vene ja siis inglise keeles räägivad tõesti väga hästi. Ehk siin on oluline ka teada, milline on teie sihtgrupp ja tegelikult otsuseid tuleb teha sellest. Siis tuleb suhelda personaalselt ja tulebki tunda vajadusi. Kommunikatsioonis olgem siiras, et ärme paku seda, mida me ei saa pakkuda. Sellest juba rääkisin. Kui me ei saa pärast teenindada vene keeles, siis ei ole vaja teha ka venekeelset turundust. Kui teha, siis teha ikkagi tervikuna. Ja siis jah, ole valmis kiiresti reageerima. Et sellest ka nii mõnigi on rääkinud, et tavaliselt on vaja, et eile oli vaja, mis tähendab, et kui nüüd kohe tekis mingi küsimus, oodatakse loomulikult kohe ja täna seda küsimust. Siis vene klient tegelikult ka 5C segmentis väga hästi reageerib soodustusele, aga samas ta kaubleb rohkem ja ta soovib saada kasumit. Aga soodustused, siin ma võin lihtsalt kinnitada, sest läbi aegade oleme ka proovinud igasugused variante, oleme mõelnud ja peab lihtsalt tõdema, et soodustused toimivad väga hästi, juhul kui nad on isegi suunatud, kus arvestatakse piirkonnaga ja siis sortimendiga, siis see toimib veel paremini. Siis vene klient on võimeline tegema emotsionaalseid oste. Jällegi turunduses on võimalik seda kasutada selliselt, et kui on mõned teatud sündmused, millest juba rääkisime, siis reklaam peab olema vahetult enne seda, peaks olema väga õige sortiment valitud selleks, et seda otsust kliendil oleks teha palju lihtsam. Ja mis nagu vene klientide puhul on selline tavapärane tõesti ja see on see ja miks ma nagu soovitan teil ikkagi vaadata ja tegeleda selle vene gruppiga, sest kui sellele kliendile ikkagi meeldib, kui ta on saanud väga hea kogemuse, siis ta muutub väga lojaalseks. Ja siis ta andestab teile juba ka igasuguseid vigu, mida ta võib-olla tulevikus teete. Ta ei hakka kohe otsima alternatiive, mis nagu äri puhul tähendab seda, et investeering ikkagi jääb sulle ja sa tegeled sellega edasi. Järgmine. Ja siin on viimane slaid on selline, et kas on vaja luua ettevõttes eraldi seisvad struktuuri vene sihtrühma jaoks. See on küsimärk. Kui on suur ettevõtte, mina ütleks jah, kindlasti. Kindlasti, et oleksid erinevad inimesed, samuti ka erinevad reklaamid, erinev sortiment, millele võib rõhku panna. Kui ettevõtte on ikkagi väiksem, siis alati saab vaadata, kas see investeering toob tagasi või mitte. Samas siin on võimalik ka proovida, loomulikult kasutada, agentuuri näiteks kasutada, siis ta saab teid aidata ja teha mingid proovi. Aga oluline ikkagi lihtsalt mõista seda gruppi ja sellega tegeleda. Ja nüüd te võite kirjutada mulle ja Ruslanile küsimusi praegu, sest loodan, et meil on natuke aega vastata küsimustele, kui need küsimused on. Kirjutage julgelt küsimust. Ja tuleme ka tagasi. Aitäh, Inna. Väga hea esinemine. Ja et kõige selline nightmare, nagu hirmu sõne, nagu, mis võib juhtuda nagu esinemise ajal, on see, et ühtegi küsimus ei tule ühtegi tagasi. Et hetkel tundub, et see publik on lihtsalt, mis me nüüd kuulsime ja ongi kõik. Loodan, et see ei ole nii, et palun pange plussid, kellele see asi, mis me innega rääkisime, nagu läks hästi peale, et kellele see meeldis. Et pange lihtsalt pluss, et lihtsalt me teaksime, et see, mis me ettevalmistamisse oli tore ja oli kvaliteetne. Kõik on ainult plussid. Nii.
Tohib, ma lisan ka, et mulle väga meeldis ja mulle eriti meeldis see mõte, et on kindlasti see umbusaldus. Et inimesed on nii juba harjunud, et see keele kvaliteet on madal, et nad võib-olla enam ei tarbi nii palju venekeelsed infot. Et näiteks mina kliendina, kliendi seisukohalt ma tarbin alati venekeelsed sisu Svetbankas, sest see on nagu nii hea ja kvaliteetne. Ja teiste puhul ma tihti nagu eelistan eesti keelt, sest ma lihtsalt tean, et ma saan rohkem nagu infot kätte. Et minu jaoks oli nagu tõesti see uus mõte, mis pole mulle nagu peale tulnud, aga reaalsus on nagu täpselt see ja suur tänu. Reaalsus tõesti on selline, sest ega mina pean ka tõdema, et ma tegelikult kasutan eestikeelsed lehte ja kasutan neid sellepärast, et seal on tõesti rohkem infot ja tavaliselt on nad, no see struktuur on palju selgem ja parem. Et see on lihtsalt see, et võib-olla, kus meil kõigil on arenguruumi, ma mõtlen, et kus me tahame tõesti kõnetada venekeelsed gruppi ja teha midagi head nende jaoks. Sest tavaliselt lihtsalt venekeelsed lehed on sellised, no kus on palju vähem infot kahjuks. Aga aitäh, inimesed, aitäh, et tagasi siia tantsite. Meie jaoks on hästi oluline. Tanel, aitäh kutse eest. Oli väga tore teiega olla. Ja namaste ja edu järgmistele esinejatele. Ja siin on üks küsimus praegu, mis ma näen. Ma arvan, see küsimus ongi kõigile. Et kas te oskate tuua veel häid näited Eestist, kes oskavad teha head kommunikatsiooni venekeeles? Et ma lihtsalt täpsustan, kas see küsimus on sellest, et näiteks kui keegi teeb ja see meeldib ka meile või et keegi, kes saaks head kommunikatsiooni teha, et aidata teid. No mina siin lisaks võin lisada näiteks Telia kodulehte. See oli ka tõesti üsna hästi tehtud vene inimeste jaoks. Ma lisaks siin ka telekommunikatsiooni valdkonnast, et Telekaks. Et minu arvates, et nende kommunikatsioon on ka päris hea vene keeles ja lisaks nad kuidagi rõhuvad nagu paremini nendele kampaaniatele. Näiteks minu sugulased, kes rääkivadki ainult vene keeles, nad on kõik teile kahe kliendid. Rohkem küsimusi? Ma e-kaamuruses lisaksin võib-olla seda, et enamus suur e-poe, mida ma tunnen, neil on kommunikatsioonis on kohe inimene, kes on kahekeelne tavaliselt ja kui on tarvis midagi vastata e-mailis või siis chatis, siis tavaliselt need, ütleme, need esikümnesse kuuluvad e-poed, neil on juba inimene ja nad tavaliselt alustavadki juba inimeses, kes on, kellel on vähemalt kolm keelsuus. Et noh, see on oluline. Eks see kommunikatsioon on palju lihtsam, kuna seal tihti peale tuleb vastata siis kirjadele või siis chati juturobotis rääkida. Aga see selleks. Nii, suur tänu. Kõigele. Aitäh. Elki, äkki sa lülitad ka nüüd. Jaa, tere, ma lülitasin ka vestlusesse. Värging sees, et ma ütlen, et Erki räägib edasi ja siis jooksen ise ära. Yes, väga hea. Ehk siis suur tänu kõikidele eelkõnelejatele. Tohutult palju oli kasuliku informatsiooni, kuna meie otseselt ju selles mõttes niigu mingisugust turundust ei tee, siis meie saame niigu vaadata natukene selles võtmes, mida meie kliendid teevad. Ja katsun siis ka kohe põneva slaidi lahti võtta. Võtame, kuidas see mul õnnestub. No siis, kui sa proovisid hommikul, siis sul õnnestus hästi. Nüüd on kadunud. Isegi õnnestus. Nii, e-maili turundusest venekeelsele sihtrühmale.
Kõigepealt ma lasen Erkil kolme sõnaga rääkida sellest, kes me üldse sellised oleme. Ja, aitäh, aitäh eelmistele esinejatele. Mul oli päris huvitav kuulata, sest et mina olen käinud nüüd juba 10 aastat tekivõm rääkimas ja igakord mõtlen, et noh, saake nagu uudiskirja, segmenteerige ja saake näiteks eesti ja vene keeles eraldi. Aga miks? Seda ma ei teadnud. Nüüd oli nagu päris palju sellised elulisi näited, et ma oskusin ainult öelda seda, et meie klientide põhjal, mida ma paari kampaania pealt nägin, et eestikeelne avamisprotsent oli X ja venekeelne avamisprotsent oli X korda midagi, et see oli alati kuidagi parem. Et noh, nüüd tuleb välja, et ikkagi kui sa nagu suudad kõnetada inimest selles ruumis, noh, kus ta on. Eesti venelased ikkagi ju nagu tegelikult Eesti meediat alati nii palju tarbi kui meie ja see nagu, mis neile tehakse, ei ole nii kvaliteetne, et kui sa juba vähegi nagu rohkem pingutad, siis on näha, et seda nagu pingutust ka, noh, selle eest ka nagu tänatakse vääriliselt kõrgendatud siis nagu tähelepa osutamisega, et selles mõttes oli nagu väga nagu huvitav minu jaoks ka, aga selle ettekande kokkuvõtteks siis Taneliga panime paar slaidi, mida meie kliendid teevad. Need, kes siis saadavad nii eesti keeles kui vene keeles ja üllatav, et on päris suured käärid. On selliseid, kellel ei ole eriti vahet, noh, Tanel näitabki täpsemalt, on selliseid, kellel on nagu mitmekordselt tulemuste vahet, et oota, ära veel keri. Ei keri. Et miks me siis püüame nagu natukene nagu sellest aru saada. Aga paari sõnaga jah, Smilist, me oleme Eesti kõige suurem maispostitaja. Me hindame, et meie turuos on cirka 85% Eestist. Ehk siis noh, ütleme nende klientide näidete põhjal me tegelikult seda infot ka nagu presenteerime. Meie klientid saadavad umbes 5000 uudiskirja iga kuu cirka 100 miljonile aadressile. Ja me aitame päris palju kaasa mõelda just nagu oma klientidele, et noh, et lisaks tarkvarale ka 20% meie käibest moodustab agentuuri teenus, kus me nagu siis läheme sinna klienti case'i sisse, mõtleme sisuliselt kaasa ja üritame siis selle asja nagu paremini toimima panna, et noh, seal ongas siis näiteks oleme paar korda mõelnud kaasa, et kuidas kui me vene klientidele paremini nagu läheneda, et Tanel, tahad sa need paar näidet tuua? Nii, küsimus siis selline, et venekeelne uudiskiri. Kas teha või mitte teha. Eelkõnelejad on tegelikult ära rääkinud kogu selle graafilise, sotsiaalse ja kultuurilise tausta, et mis moodi asi toimib nii kui ühtede puhul, mis moodi see toimib teiste puhul. Tegelikult, kui teie klientide hulgas on venekeelsed kõnelevaid inimesi, siis ilm näitan neid natukene neid numbreid ka, siis ei oleks mõtekas nii kui pöörduda nende poole nende enda emakeeles, sest siin eelnevate slaidide peal oli tegelikult paar väga head nii kui punkti välja toodud. Nad on lojaalsemad. Nad tarbivad kuidagi seda meediat märksa aktiivsemalt. Ja nende reaktsioon on ka selles mõttes, noh, võibolla see tuleb sellest vene temperamentist on ka märksa selles mõttes nagu kohesem ja aktiivsem, kui ütleme see, millist me näeme statistiliselt keskmiselt eestlaste puhul meilides. Ehk siis, meie soovitus oleks siis selline, et kui teil on võimalik enda kliente jagada eesti ja vene keelt kõnelevateks, siis kindlasti võiks proovida seda venekeelset uudiskirja teha eraldi nende jaoks. Nii, järgmine slaid. Kuidas tehakse? Kui vaadata siis klientide lõikes seda, et mis moodi tehakse, on kaks võimalust. Üks võimalus on siis selline, et eestikeelse uudiskirja päisesse pannakse link, loe venekeelset uudiskirja siit. Ja teine võimalus on siis ikkagi konkreetselt see, et eestikeelsele kliendigruppile saadetakse eestikeelne uudiskiri ja venekeelsele kliendigruppile saadetakse venekeelne uudiskiri. Kui minna numbritesse, siis tegelikult ütleme suuremalt jaolt, kui me mõtleme neid kliente, kes saadavad oma uudiskirju, siis need on tavaliselt mingid pakkumised,
üleskutsega ostma tooted, toodete hinnad, toodete kirjeldused, siis suure tõenäosuga saavad tegelikult ka venekeelt kõnelevad inimesed nagu aru sellest, et mis toode see on, mis hind see on ja nüüd mul on vaja siia nupule nagu vajutada, siis nendel kirjadel, kus üleval on see link, et vaata venekeelset kirja siit, on tegelikult see lingi klikk suhteliselt väikene. Ütleme nii, et kui me võtame näiteks kirja põhjal mingisuguse statistika, et millist linki siis nii kui kõige rohkem klikitakse, siis tegelikult see, et nüüd kui palju neid inimesi on, kes seda venekeelset linki klikisid, siis noh, neid on ikkagi ütleme nii, et suhteliselt vähe. Kui me, jah, mis on äärad? Et aga kui me räägime nüüd sellest, et me teeme ikkagi konkreetselt näiteks ühele pakkumisele kaks erinevat uudiskirja, ühe eestikeelse ja teise venekeelse, siit tegelikult tuleb välja juba päris huvitavaid numbreid. Ma nüüd jõuan sinna numbrite juurde. Siin on siis võrdluseks erinevad uudiskirjad avamisprotsendid. Eestikeelsed ja venekeelsed. No vaat, ja siit tulebki välja, et mõnel juhul ei ole nagu vahet. Siin esimene näiteks on jaekaubandus. Kui sa saadad eestikeeles kirja versus venekeeles kirja, see on sisuliselt samad pakkumised ju. Aga tänu sellele, et sa pöördud juba nagu teistmoodi, pöördud otse, siis on see tulemus on kohe nagu parem. Seal albol on mõned veel sellised. Aga näiteks järgmine on e-pood. Noh, et tundub, et noh, mingil juhul nagu see just kõnetab ja mingil juhul mitte. Kõige suuremad käärid on, mis sa Tanel tõid näiteks, kõige suuremad käärid olid seal kuskil albol. Ja siin albool, noh, siin on ka tegelikult need, kus on 10%-line vahe, on tegelikult samamoodi jaekaubandus. Okei. Ja noh, siin on tegelikult ka seda telekomi ja igasuguseid erinevaid nagu teenuseid sees, et siin on ka tegelikult näha seda, et kui Eesti puhul on ütleme 40-45 ja venelaste puhul on see 60 ja 70 ja siin allpool on täpselt samasugune 25-30 ja 40-45, see on, need on nüüd konkreetselt nagu mingisugused teenused. Ehk siis siin on oluline jälle see, et ma ikkagi tahan tarbida seda informatsiooni selle teenuse kohta pigem oma niigu emakeeles. Mm-hmm. Teine asi, tulles tagasi veel korra selle lojaalsuse juurde, kui me vaatame näiteks, see on praegu siin avamise protsent, klikiprotsendi vahe on tegelikult umbes sama, aga mis asi on huvitav on see näiteks, et kui me räägime uudiskirjadest lahkumisest, siis venekeelsetest uudiskirjust loomulikult on nende niiku sihtrühmad väiksemad, aga kui me võtame seda suhtarvuna, siis venekeelsetest uudiskirjadest lahkutakse ka samamoodi niiku, noh, võib isegi öelda kordades vähem kui eestikeelsetest. Mm-hmm. Siin all on küsimus, et mis sektori uudiskirjad need on. See 50%+ on... Need on hästi täpselt sihitud ja väiksed sihtgruppid, aga minu mõelest see oli jaekaubandus, Tanel, kui ma ei eksi. Need see 55 ja 62-68 seal albool. See oli minu arust teenus. Okei. Teenuspakku, jah. Mm-hmm. No, jaekaubanduses tavaliselt on vähemad. Ja, et mõned meie kliendid, kes teevad jaekaubanduses hästi täpselt sihitud pakkumisi, nendel on seal pigem ka 30-40 kandis isegi. Aga no, see peab olema nagu, ütleme, seal on nagu see, noh, siis ei ole isegi vahet, kas sa saadad vaata eesti keeles või vene keeles, kui sul on nagu juba väga täpselt personaliseeritud sisu, sulle ja täpselt sobivad pakkumised, noh, siis on nagu, see on nagu boonus ainult, et sa saadad veel nagu selle emakeeles ka, et nii kui nii see nagu sisu on juba väga okei sinu jaoks. Noh, ja siin on nagu paar siukest huvitavat asja, mida on kliendid kasutanud, on see näiteks, et nad teavad, et neil on vene keelt kõnelevad inimesi nende andmebaasis, aga neil ei ole niigu eelnevalt võimalik, noh, sul ei ole võimalik näiteks kuskil küsida seda, et mis su suhtluskeel on. Siis päris mitmed on teinud sellise lahenduse, kus ta paneb lihtsalt uudiskirja endale nupu
et soovin edaspidi seda uudiskirja saada vene keeles. Ja näiteks hoiab seda nuppu, ma ei tea, kuskil poole aasta vältel kõikides on uudiskirjades ja tegelikult korjab niimoodi välja endale niigu selle vene keelt kõneleva niigu sihtrühma, kellele ta siis ta saab hakata niigu juba konkreetselt saatma niigu vene keelseid uudiskirja. Et, just, seda on tehtud. Mina isiklikult tegin, aitasin ühel reisibürool seda teha ja nad suutsid oma andmebaasi, kellest neil alguses oli teada end meili aadressid, nad suutsid minu mõelest niimoodi segmenteerida, et 25% olid lõpuks nagu venekeelses listis, et väga, väga nagu hästi läks neil see. Ja noh, jällegi venekeelseid uudiskirju avati rohkem, sest nad panid sinna minu mõelest natukene teissuguseid pakkupisi ka, et noh, nagu see on, et sulle ei sobi nagu või noh, ütleme nii, et eestlastele, et ilmselt nagu neil on ühed reisisihtpunktid ja venelastel natuke venekeelt kõnelevate inimestel natuke teistsugused reisisihtpunktid, et see vahe oli. No siin oli hea näide selles mõttes, et Anna näitas seda, et kuhu siis niigu eestlased reisivad ja kuhu siis niigu pigem venekeelt kõnelevad inimesed reisivad, et siin saaks tegelikult juba ka hakata mängima selle sisukoha pealt. Mhm. Aga noh, kuna ma ütlen, et me oleme rohkem siuksed, et kes vaatavad, mis tehakse, siis ega meil tohutus koguses midagi rohkem rääkida ei olegi. Me võtsime lihtsalt nagu kokku selle, mida meie kliendid teevad, võiks kõvasti rohkem teha. Ja meile ka aitaks nagu kaasa. Kui on küsimusi, ükskõik veel kellele nagu esinejatest, siis hea meelega. Ja ma ütleks oma poolt kokkuvõtteks ka veel nii palju, nagu siin ennist ka kõlama jäi, et eks see on nagu selline matemaatika lõpuks, kui see tähendab, et selleks tuleb luua eraldi töökoht või osta pidevalt nagu kvaliteetset tõlketeenust sisse, aga su sihtgrupp ei ole suur, siis noh, tegelikult võib-olla see ei tasu ära, aga noh, ütleme hea tööga on võimalik seda sihtgruppi kasvatada ja nagu tulemuste põhjal näha, siis see sihtgrupp on tegelikult sulle kasulikum, et see võib olla ka nagu investeering. Esialgu, kui matemaatika ei tööta nii nagu vaja, siis pärast võib-olla hakkab see päris hästi tööle. Igasugune segmenteerimine on meiliturunduse põhjal vähemalt, ma räägin, igasugune segmenteerimine on meiliturunduse tulevik ja kõige alus, et seda tuleb teha nii kui nii. Isama maisposti saata ei ole mõistlik kõigile kõike. Aga ma ei tea, kui ei ole küsimusi, siis... Tõnu, kas sa on nagu lõpuks midagi äkki siiski öelda? Või siis mitte? Tõnu on juba kadunud. Just. Aga me võtsime kogu selle ürituse linti. Tõnu lubas selle e-kaubanduse liidu kodulehele ka üles panna. Ja kõik esinejad saadavad oma presentatsioonid ka nii, et Tõnul on kõik need kontaktid olemas, ehk siis kõikidele saab ka need slaidid laia ei saata. Oho, näe, Tõnul ülte siiski mikrofoni sisse. Juhu! Ja ma teen kõike, mis sa ütlesid. Kõike saab. Okei, no aga alustasime täpselt ja lõpetame täpselt, et siis vist, ma ei tea. Tanel. Suur tänu. Suur aitäh kõikidele osalejatele. Aitäh teile. Ja olgu. Näeme jälle.